lumba-lumba dulu ya. Nih, dengerin nih semuanya nih ya. Bahwa kita harus saling sayang menyayangi kepada sesama makhluk ciptaan Allah. Bahkan nih, sama anjing pun kita harus sayang. Pak Ustadz ini gimana sih? Anjing itu kan galak. Kita salah dikit aja, malahan kita yang diuber-uber. Jangan salah lo. Ini di zaman Nabi nih, ada seorang musafir sedang mengembara. Nah, dia ketemu seekor anjing yang kehausan. Sampai-sampai dia rela nih ngasih minumannya ke si anjing. Padahal dia sendiri nih, si musafir ini juga lagi kehausan. Dia korbanin tuh airnya buat kasih minum tuh anjing. Alhamdulillah anjingnya selamat dari kematian. Pak Ustadz, abis itu anjingnya ngejar-ngejar tuh musafir ya? So tau lu. Ya kagak, ngadu beruber. Nah, dengan dia menolong tuh anjing, nih si musafir nih dapat jaminan surga dari Allah. Bayangin tuh, cuma nolong anjing. Tapi Pak Ustadz, tempo hari ayah ngasih makan anjing Ko Aliong. Malah ayah yang kuber. Ya terang aja lu mau nyolong mangganya Ko Aliong, gua kan tahu. Jangankan lu, nih gue nih lewat situ nggak ngapa-ngapain juga digonggong. Ini juga anjing. Yaudah kita lanjutin ngajinya ya. Waduh, gimana kan? Oh iya, katanya Pak Ustadz, kita itu harus saling tolong menolong sama sesama makhluk Allah. Kamu siapa? Saya Putri Lumba-Lumba. Kamu siapa? Saya Entong. Makasih ya, Tong. Kalau kamu tidak tolong, mungkin saya udah mati. Iya, nggak apa-apa. Entong mah cuma ngamalin ajarnya Pak Ustadz. Katanya Pak Ustadz, kita itu harus saling tolong menolong sesama makhluk Allah. Sebagai ucapan terima kasih, mau tidak kamu saya ajak jalan-jalan ke tempat saya, Istana Negeri Lumba-Lumba? Mau. Tapi kan itu nggak bawa baju renang. Mendingan besok aja deh. Mendingan ajak Entong jalan-jalan ke tengah-tengah aja. Yaudah, yuk. Bentar, bentar. Bentar dulu. Entong, Putri jadi ikan dulu ya, ikan lumba-lumba. Ntar Entong naik ke punggung Putri. Ya, Putri. Berubah. Naik ya. Gimana, Tong? Kamu suka? Ya, Putri. Entong seneng kok, Putri. Bu Putri, kalau misalnya Entong mau main lagi gimana? Gampang kok. Kamu tepuk aja air laut. Terus panggil nama saya, saya pasti datang. Ya, Putri. Tumbenan amat lu, Tong. Malam-malam gini lu bersihin kacamata renang, nyiapin pakai renangnya. Emang lu mau kemana, Tong? Gini, Mak. Besok Entong mau renang. Sekalian, Mak. Entong mau ke Istana Negeri Lumba-Lumba. Istana Negeri Lumba-Lumba? Wah, lu kebanyakan baca buku komik lu. Mana ada lagi Istana Negeri Lumba-Lumba? Bang Entong, kapan ikut dong? Nggak boleh, Pan. Lo nggak boleh ikut. Lo kan masih kecil, nanti kelelep. Nanti kalau udah gede lo boleh ikut deh, ya. Yaudah ya. Tidur udah malam. Lu tidur jangan kemalaman, Tong, kalau besok mau berenang. Ya, Mak. Kita panggil Putri dulu, ah. Putri! Putri, Tong udah datang nih. Tong udah siap. Tong, kamu udah siap, Tong? Udah, Putri. Kalau kamu udah siap, kamu makan permen ini supaya kamu bisa berenang ke dalam air. Tong, Putri jadi ikan lumba-lumba dulu ya. Putri, kita siap nyelam. Putri, kita di sini, Putri. Inilah dunia kami, Tong. Cuma sayangnya, laut yang indah ini sering dirusaki oleh manusia serakah. Inilah tempat tinggal Putri, Tong. Bagus benar, Putri. Ayo kita jalan-jalan, lihat-lihat tempat saya. Ayo. Paham nggak tadi yang gua ngomong tadi? Hah? Yakin? Yakin. Paham nggak? Paham. Bagus. Sintong kemana ya? Ngaji udah mau bubar, belum nongol juga. Ah, Pak Ustadz kayak kagak tahu Tong. Dia pan pemales, kagak bakalan masuk. Paling no dia lagi ngejogrok di pantai no. So tau lu, Met. Entong tuh anaknya rajin. Emangnya kayak lo males. Jaga tuh congor, jangan asal jeblak. Udah deh, Met. Nggak usah ngeladenin si Ipeh. Siti yakin kok. Entong pasti lagi di bawah pohon asem nungguin Siti. Demek. Lu jangan sembarangan lo kalau ngomong lo. Siapa tahu Sintong lagi sakit di rumahnya. Udah deh, urusan gue tuh ntar. Gue ngecek rumahnya ntar ya. Yaudah, kita tutup pengajian hari ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sintong kemana ya, Pan ya? Kapan dia bilang tadi berenang doang? Harusnya kan udah pulang. Apa dia langsung ngaji kali ya? Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam. Aman. Loh, kok Pak Ustadz ada di mari? Kagak ngajar ngaji? Kan udah kelar ngajinya. Justru saya mau nanya nih, kenapa Sintong hari ini nggak ngaji? Entong kagak ngaji. Emang enggak? Aduh, terus dia kemana dong? Pak Ustadz, dia dari pagi udah pergi. Dia izinnya bilangnya mau berenang ke pantai. Terus katanya mau ke istana negeri. Lumba-lumba, main ke sono. Ah, ya enggak aja Sintong. Istana apa tadi? Negeri lumba-lumba. Ah, mana ada. Ayo pikir dia ngaji, katanya kagak. Fatime. Tunggu dulu. Ceritain sama Aye, kronologisnya gimana nih sampai si Entong nggak ada hari ini, hah? Iya, dia bilangnya pamitnya cuma berenang, Pak Ustadz. Berarti dia kemana dong? Pak Ustadz. Jamil. Pak Ustadz bagaimana sih? Ini pan jadwalnya Pak Ustadz ngajarin Aye ngaji. Kok belum ke rumah? Gini Jamile, ini ada urusan yang lebih penting masalah si Entong. Ah, udah. Pak Ustadz urus aja tuh si Jamile. Aye mau nyari Entong. Masya Allah. Fatime, Pak Ustadz, ngajarin Aye ngajinya kapan? Ngajinya diundur aja besok.